Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi guys ya. Kita jumpa lagi ya bersama Mekanik Hidayat Pool. Oke. Hari ini saya akan mengobrak-abrik truk FM12 guys ya. Yang bunyinya nih odok ya guys ya. Ya, kita mau start dulu gimana sih suaranya? Kok boleh otok-otok? Mas, tolong startkan Mas. Oke guys, jadi bunyinya ini ondong guys ya. Atau apa benda dalam yang lepas atau rusak ya. Ya bunyi ondong. Jadi kalau ditekan mainnya semakin kuat ya dia bunyi. Lensa kepatah atau apa ya. Yuk simak pembukaannya. Oke guys, sudah ternaik ya. Jadi truk Eropa memang macam ini ya. Ya mesinnya ini Avantan guys ya. Avantan tapi kepala ini FM12. Memang ini separuh elektronik, separuh manual ya.
Oke guys, jadi ini baru buka head ya guys ya. Nah itu baru buka ya. Tapi ini saya lihat-lihat kayaknya kayak macam ada apa-apa ya. Jadi yang bunyi otok-otok ini belum jumpa lagi ya. Ini tahap pembukaan head ya. Nah, lepas itu lanjut ini buka piston ya. Ini buka piston. Pasal ini yang otok-otok ini belum jumpa atau apa ya. Oke guys, setelah ini crankcase saya buka bulan ini guys ya. Rupanya ini banyak emasnya ya nih ya. Nah, ini banyak emasnya. Ini yang bunyi otok-otok ya. Nah itu dia banyak emas ya. Ini nih, ini kuning-kuning ya. Ini kemungkinan besar ada crankshaft makan ya guys. Nah tunggu yang di bawah sana ya. Dia tengah penelitian yang bawah sana. Jadi bunyinya otok-otok itu ya guys. Ini semua head semua oke ya. Oke guys, sudah jumpa guys ya yang bunyi otok-otok ya. Dia punya bearing ini ya guys ya. Nah ini dia punya bearing nih sudah ikut pusing ya. Nah ini piston dia. Nah ini kunrut dia sudah ikut pusing ya. Jadinya kalau engine bunyi dia bunyi otok-otok. Ini penyebabnya guys. Dan ini mau turun satu ketul guys ya. Atau mau bawa engineering kah atau satu ketul ya tukar ya. Yang penting turun dulu ya. Jadi tak boleh pakai. Oke, sekian dulu guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.